Kerem ke Seyda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين حمد وصل فرج الله رب العالمين صلاة والسلام خدا سر پیغمبر ما السيد وسرور ورزان وسروك من محمد عليه الصلاة والسلام ولسر مالبات وی هجا و هوال وگری و گدریا خود جهاد و خبات کرنا ولسر چقای و پی ریک و شوقا و بمشن حتی رجا قیامته. ده ماه صباته جه سال 2019 روشا لحده پشت المجا عشر گنده خلیل المزگفت ام به در صحنه خویننش پیغمبر امت جیانا پیغمبر علیه الصلاة والسلام. ام گهابونا هجرت حبشستان جی مخوان ایدی بحثا مسلمان بونا حضرت عمر. عمر کوری خطاب زلامکی نقنج بو. نیارتیا مسلمانه دکر و پر تنگی دگهان دوان. حتی روزه که رهشت شوری خوا و نیتا کشتنا پیغمبر کرد. ابی عمری نیتا کشتنا پیغمبر کرد. دره لقای نعیم کوری عبدالله هات. نعیم مسلمان بو بو. نعیم جه پرسی تی کوبه بچی ای عمر. نعیم گوت از بچم کا محمد ناکشم. اویم پریشان کرن و قریشی جهب کرن. يعني قريشي جاب ترتفلا کرن. يعني دينك نو آبت نام مدا ایدی قریشی پک کته هناك ایمان پیانی هناك ایمان پینانی ایدی ملت بهب کت. نعیم خواست بریوی پیغمبر بگو هرینی جره گوت پیشی هر فامیلا خوا راست بکن. یعنی هر اقربای خوا. ما تو نزانی خوشکات فاطمه و زاوایت سعید تبنا مسلمان بونا. عمر ریا خوا گوهرد و بله خدا مالا خوشکا خوا فاطمه. دما گهاشت بر خانیه وی دنگ خوندنا قرآن کرد. و باز چو هندر و فاطمه و سعید را گوت براهن مسلمان بونا و هجومی وان کرد. لوان خست حتی جدب و روی فاطمه خوین هرکی. داوی هر دو کار یعنی خوشکاوی و زابای سعید به جسارت به هبر گوتن اره ام مسلمان بونه یا عمر. دما عمر دید وای خوین جدوی خوشکاوی فاطمه هرکی دلیوی خوشکاوی شوطی و پوشمان بو گولوان خست. دما هدنی يعني عمر هناك يقولوا هدني جاره قوت يعني خوشكا خورا قوت كاوي الصحيفة قو ودخن بدا من أو كاغذا قو قرآن تيدا نبيسان دي كا بينش مرا معلومة هي قرآن بتمامتي نبو بو كتاب وش خو هي وقتی جی قرآن هي نازل نبو بو قرآن نما 23 سال هذا تمام بو هندو هندو قودهاتيا چه قودهات هر کسی که شغله گوری قوتا خود نویسان سر کاغذنا از بنینم کاچت بشه خوشکاوی فاطمه بن نرمایی شیر گوت نجاستا شرکه بتفه هیا غبشو از بدمتا يعني تو مشركي نجاستا شركه بسرت هیا عمر خوشش وراهشت الصحيفه وخوند دوبره گوت والله اف بي پر خوش انا اشتغالين ازاب خوش كا جه محمد لي جمن را بيشن از بچم بالي مسلمان ببم. فاطمه جهی ویشانی ویدا و عمر برکت حتی گهشت مالا گو پیغمبر لیا. يعني عمر نزانی بو پیغمبر الکودری خو بشارتیا خو الکودری لب گهنه هب بینی خو چیت کن مسلمان تنه جهی ویزانی بو. يعني لدری خست صحابی کی دکنکه دریره میزه کرد دید گوای عمره. صحابی ترسیا و بگریاش پیغمبر را گوت یا رسول خدای عمره کره خطابا و شوریوی پیریا. حضرت حمزه گوت یا رسول خدای دستوراوی بده بلاور هندر گرنیتاوی باشی به امه داخوازیاوی پیک بینن. یعنی هاک شکی قنج هاتبی امه پیک بینن و گرشی نیتاوی نباشی به امه وی شوریوی بکشن. هی نزانن گو عمر وی مسلمان بی. پیغمبر سلافا خدا لبی گوت من دستوراوی دا. پیغمبر جواب گوت گو دستوراوی دم. دما عمر کتا هندر پیغمبر سلافا خدا لبی رابو سرخوا و به هر دو ملی وی گرد. û baskî xwe ve bi şideh kişand û jê re got, Ma tu li hêviya xezeba Xuda yî? Heta çi canxî tê li ser şirkê bî? Umer got, Ya Resûlê Xwedê, ez hatima baweriyê bi Xuda û Resûlê wî bînim. Pêxember silafa Xuda lê bê ji keyfa bi deng got, Allahu Ekber! Musliman bû Umer. Yanî Pêxember got Umer. Allahu Ekber! Umer musliman bû. Wilo bi dengê bilind yanî muslimantiya wî wilo eşkere kir. Bi vî awayî Umer musliman bû û musliman pê bi qewet û bi heybet bûn. Yanî heybeta wa êdî sehwa wa jî kete dilê muşrika da. Êdî tirs kete dilê muşrikan û Umer muslimantiya xwe bi di nav Qureyşiyan de eşkere kir û ewî jî ji destê wan pir eziyet û nebaşî dît. Hê bi dest xwe re Umer gava musliman bû Ji pêxember pirsî got ma em ne li ser heqiyê ne? Got belê. Got ma dînê me ne yê heq e? Got belê. Rabû çû hewşa Kabê û şûrê xwe kişand û ba kir. Got vaye ez Umer bo misliman, ez misliman bûme. Ê qebûl nekê bila were. Bila were meydanê ji min re. Umer di yekî wilo pehlewanek bû. Egîdekî mêra bû. Hê di zemanê kufra xwe de jî û piştî ku misliman bû jî. Bê çilo di zemanê kufra xwe de te dî şûr kişand ku herê niyeta kuştina pêxember bike. Wiqasî li bara pêxember bi xezeb bû. Gava êdî misliman bû, êdî li bara kafira êdî bû. Ew qeweta xwe li hember kufrê êdî şixuland. Yanî wî mislimantiya xwe eşkere kir. Lê belê dîsa kafira li wî jî eziyet kirin. Vegera Mislimanan ji Hebeşîstanê. Deyîdî wê Misliman ji Hebeşîstanê vegerin. Mislimanên ku hicretê Hebeşîstanê kirin pirê wan xwedî îyal bûn. Yanî kom û kufletê wan hebûn. Ji welatê xwe tu cara dûr neketibûn. Xerîbî li wan zor dihat. Wextekî bihîstin ku Qureyşî misliman bûne. Xeberek wilo çû guhê wa. Gole ku Qureyşî ku bûne misliman. Ji lewra yanî ji bo wilo pirrê wan karê vegerê kirin, gamê vegerin. Dema nêzî Mekkê bûn, dîtin vaye ew xeber ne rast e û ji muşrikan tirsiyan ku eziyetê bidine wan. Hineka ji wan karîbûn di bin hîmayeta hinek nas û dostê xwe de dakevin Mekkê. Û yên din jî daketine yanî. Yanî hineke ku hatin jî nas û dostina we hat û xwe avêtin bin bextê we bin hîmayeta we de û hineke dî jî bê wilo welhasil hatin. Lê belê car dî leqay eziyet û îşkence û zorê hatin. Erê embargo. Bila bes be. Betalkirina qararê ser embargoyê sê da. Erê. Wefata Ebu Talib min karî wê jî bixwînim. Embargo. Deydî wê muşrik Qureyşiyê muşrik wê embargoyê dêne ser Muslimanan. Ser pêxember û Muslimanê pê re. Embargo bi çi hewayê wê bêjin. Kes tiştekî ne dikirê ne difiroşê. Têkiliya tîcarî bare nake. Kes ne diçê serdana nexweşê wa, kes ne ji wa dizewicê, kes ne keçê xwe dê wa ne keçê wa tênin. Yanî eleqe û têkiliyê xwe ji wa qut dikin. Erê. Yanî bi her texlîtê herbê bara mucadele kirina va muşrika muslimanan re. Qureyşiyan carek din niyeta kuştina Pêxember silafa Xuda li bê kirin û di vê xisûsê de bi mezinê qebîla wî Haşimiyan re civiyan. Tê Pêxemberê me ji qebîla Haşimiya bû. Yanî ji bavkê Haşimiya bû. Çûne ba Haşimiya, dema Haşimiya daxwaza wa bi dijwarî red kirin. Yanî hatine ba Haşimiya ku Muhammed bi dema wî ku eleqa xwe pê nên wî nehewênin, perestina wî wî neparêzin. Û ji parastina wî û ji parastina pêxember qevzekî jî ji xwe nedane alîkî, êdî muşrikan dest bi îşkenceke din kirin. Qerara qutkirina pêwendiyên aborî, pêwendî yanî eleqa, eleqeyê aborî yanî ê tîcarî û yê civakî yanî ê nav civakê û yê siyasî ji Haşimî û ji tevê mislimanan dan. Yanî Haşimiyê ku misliman nebûbûn jî lê ji pêxember re piştek bûn, embargo dayîne ser wan jî. Danûstandin, kirîn û firotin û eleqeyê zewac û mirovatiyê û serdan û tazî û tev curê eleqeyê civakî. Eleqê nav însanî bi qebîla Haşimî re çi mislimanê wan û çi muşrikê wan û bi tev mislimanan re qedexe kirin. Di nav xwe de qerarek dan got qedexe ye, yasak. Derbarê vê qerarê de jî rûpelek nivîsandin. Bi Kaba Şerîf ve jî daliqandin. Rûpelek weke antlaşma xwe bide. Weke niha NATO Birleşmiş Milletler qerarekê bide bi filan dewletê re kes bila neke. Ji bilî Ebû Leheb, vêga Ebû Leheb jî ew jî ji Haşimiya bû. Ji xeynî wî ew jî apê pêxember bû. Haşimî tev de li taxa Ebû Talib kom bûn li wê tarê û Qureyşiyan tev eleqê gomegotin ji wan birîn, embargo li ser wan tetbîq kirin. Ebû Talib apê pêxember îman pê nanî jî bû lê wî hîmayet dikir. Li wê taxê Yanî got kes bila ev tax neçêbûr be. Ha, Ebû Leheb tenê ji nava derket. Got ez ne pê re. Çûna min şikestê de. Ha. Haşimî ji hêla aborî ve ketina tengiyeke pir zor. Heta pir caran xwarina wan pelê daran û giya bû. Pelê daran û giya dixwarin. Lakin car din jî Haşimiyan pêxember diparastin û ji bo şerefa qebîla xwe li ber xwe didan û ji hêza istikbariya xwînmij re sernizmî nedikirin. Û ji hêza yanî ji wê qeweta istikbar yanî weke dîktatoriya xwînmij re sernizmî nedikirin. Va Haşimiya ji bo şerefa qebîla xwe yanî îman jî nanîbûn lê hema wilo Ewka qebîletîtiyê wilo Bavkê wasê da. Netişin got çi. Xwe nedigo bela. Haşimiyan sê salan jiyana xwe di vê rewşê de bihûrandin, sê sal. Û Pêxember silafa Xuda lê bê û mislimanan jî sebir dikirin û di her firsetî de teblîga dînê Xuda dikirin û mirov dawetî heqiyê dikirin sê sal. Yanî wilo bû kelaş, kelaş dixwarin ha. Heywanê mirarbûyî ew jî bi dest wan nediketin. Zaf zehmet. Ha. De êdî betalkirina qerarê. Ev qerar, ev qerara embargo wê werê betalkirin. Dema çend mirovê xwedî wijdan ev rewşa reş û tarî a ku Haşimî tê de bûn ferq kirin, Wijdana wan hew qebûl kir û bi hev re civiyan û betalkirina wê qerara zalim xwestin. We bila ew qerara zalim bila betal bibe. Dîsa wa bi xwe wilo kir. Ha wa bi xwe hinekê çend hebê xwedî wijdan. Ya ku wilo nabe yanî. Ê di nav mişrika de yanî. Ha ê di nav mişrika de. Ji Ebû Cehl re gotin hûn çawa qebûl dikin ku hûn têr bin, Haşimî birçî bin? Hûn çawa qebûl dikin jin û zarokê we bi keyf û şahî bin û jin û zarokê Haşimiyan qetek nanê ku bixwin û qetek cilê xwe gol xwe bikin bi dest wan nekevê? Wellahî ev ne edalet e û ev ne rûmet e. Ev ne şeref e. Ji bo betalkirin û qetandina vê wesîqê yanî ya vê belgeyê li ber xwe dan heta serfiraz bûn. Yanî va çend însan e zaf li ber xwe da. Em wilo bi dest xwe re bi teklîfa ewil re ne çû serê wan. Êdî wan Hasib qebûl kirin. Dema çûn got sehîfa zalim wê pelê ji Kaba Şerîf vekin û biçirênin, biqetênin, dîtin got kurmikan ji bil navê Xuda Wesîqe tev de xwariya û qet kiriya. Ev Kabê vekiribûn ne Ev Kabê vekiribûn, di hundirê Kabê vekiribûn. Ev sê salê wan e ku ew kaxez wilo daliqandiya. Ê kaxez ji çi ye? Mesela ji çermê xizal e, ji çermê heywana ye. Kurmika xwaribû. Lê navê.